Matangjangna ni lama hinei norongna tabu film phunungna thangai tongmani aborok bebang no kathar Bible ni nazakha. Bible जोंनो मोथांजांनानि लामा फुनुगो बाइबेलनि बेबाकगनो काइतोनि फला कथारबाय तुइदुलजागै सैजागमानि अमत जोंनो कुबुइनो फोरोंगो तातालनो ताताल हनै फोरोङै जारवैरो ते अकक लामा सयो हिमरो O film ni naharmung जों खरकसा जोंनो तंथारनि एबा मथा बदलनि आदं सुनामना बागैया तामोखे काइतर जोंनो हामजागै मोथांना लामा रोमानो सावैमान रना बागैसे नों खरकति सावै नखासा नायसाय नायदि अमरंनो साबो सनाम खना बो अलेख हबाया आथुक्रे रंनो बुमुं खुइ रिंगो नों सावै मान्या दे नों खनाया खोदे सुब्रायं ओंखा मलब्रुम तंनाय साकाइतर बनो बेबां न सनामो बिनि सिमुं बोसो खेकबां आबो खरक साफानो वानसुगै मान्या हाके नों ओ काइतर न तामो बाय सुनाय बो ताकजों मताय हायबा बो अंनाय काइतर आहाय हनै सावो Sukno hake ani asuk thayung o hawke ani yakung bok sajaknai nangani bagai bubo hainok tangnai bubo tuinoga ang tongnai omorok noba ang sanamya diba काइतर से ओ हायुं बाय नखायुं नते आरोनि आसंनि मानि रंनो सनामनाय सा सुब्रायुं काइतर बर रक बाय सनामजां नकथार हनमा रग तंगिया बो बर रक बाय नायकललै मनजागै तनजांना नांगिया बिनि मुंसानि फानु बियाल बो अंगिया बो बाय थांसे बर रंनो लांमा रुबै बरंनि नांमा रंनो रुबै तंगो आबुनि बागै नो काइतर न रांचाक रु फायरक बाय हलं रक एबा बुफां रक बाय नायथके सनामना तांना करंग रक सनामा हाय हनै मानसुक थाय करै कक सिरिसितिनि सेकांनो तंगो बो काइतर बाय तंगो तै बो ओंखा काइतर याफांनि सिमिनो कक काइतर बाय तंगो बिनि याक्तिनो काइतर बेबाक सनामबायख्या आसक सनामजांमानि बिसिंगो बनो कारी मुंसापानो सनामजागिया Genesis 1 या फांगो काइतर नखायुं तै संसार न सनामो संसार सनामजागियासिनि आरो मुंसा बोकरै मनांजाक दैनि साकावो काइतरनि फला गितिंगै तंमानि हाखे काइतर साखा pohor undi हाखे पहर अंखा ते काइतर पहरनो मोजां जाखा काइतर पहरनो मनांमा बायसकाखा बो पहरनो के साल ते मनांमानो के हरहनै मुंफारखा काइतर आहाय हनै साफिखा tui sakabai khamake khak nei ongai kesaro buksa undi हाके आबो हायनो अंखा साकानि तैबाय खामानि तै सकाक जागै कचारो बुकजा अंखा काइतर ओ बुकजा नखे नखा हेनै मुंरखा हाके काइतर आहाय हनै साफिखा
Nokha tolani tuirok gerung sauke thumjak baithun tei ha goran ungdi hake ahai no ungkha kaitor hakaran no ke hakung tei te thumsa ungjang no ke teijalang hanai mungrokha Hawo dal bidal buthai bumuk runai bufang wafangrok tei jabra bobrarok ungbaidi hake ahai no ungkha te kaitor aborong no machangjak fikha kaitor ahai hne safikha Nokhawo sungnai athukrirok ungdi tei salbai hono skak jakthun Omorok sungsaro jora mol bisirok sinirithun tei nokhawo sungsawoi hawo pohor ruthun hake abotui no ungkha kaitor mungni pohor ranai rongna sanamkha salo pohor rana ni bagai pohor kabang ranai te horni pohor ni bagai te salem pohor bo athukri rongno bo sanamkha te kaitor aborongno machangjak baikha hake kaitor safikha Tuyo kubang malangma ganang dal bidal rokbai kupulung ungthun tei sungsaro nokhawo binai toksatok li rokbai kupulung ungthun omotui kheno kaitor teijalango tongnai dal bidal langma ganang manirongno sanamkha te asungni birnai toksa tongmili rongno sanamkha kaitor aborongno machangjak baikha kaitor haino hai safikha Hakungo dal bidal kotor sikon yabrui rok maloi himnai rok sibuk sinrai rok ungthun hake abotui no ungkha omotui kheno kaitor asungni nongni te bolongni yabrui rok te malai himnai rongno sanambaikha kaitor haino hai safikha Phaidi tabuk sungno kosolke borokno snamnai hake kaitor borongno bini kosorke sanamkha hake kaitor bobai kosolke borongno hani tagui bini bukungo rangma dawai rakha te borok kathang ungkha kaitor bini mung adom hane pharkha omotui kheno kaitor boreino sanamo te bonokhe ebi hne mung pharum kaitor omorongno nugui machangjak kha kaitor se hayung nok hayung tei aroni mane khani rokno snamnai bini o snamjak mane khani rogo bini simung rungmung tei
phanni marirok sijago kaitoni o chungchasa busukse kamam chingsa omoroni bisingtui bini paiphlaya phan bai swarno nugo o snamjak manirokni bisingtui bini chungchasa sijago ya gulo khe kaitor salka bai bukhak eden hne naithok thaiblung kaisa sanamkha aro kaitor chajangnai kothok kothok naithothok bo thaini buphangrokno sanamkha thaiblung kacharo khe langma phang te kaham hamya siranai sima phangno tonkha kaitor borongno eden thaiblungno naikini khlaithun hinei tonkha te ahai hinei dagi wi sakha nung o thaiblungni jotto buthaino sawi mannai phiaba nung o kaham hamya sirinai sima phang buthaino ke tasadi tamni hunba nung jefuro omono sanai nung afuro theinai no theinai tamokhe salsa shaitan chibungni mangnawi ebini aro phayei hai hinei sawi bandi phaikha ihi nang thigla kaitor siu nang abu phangni buthaino chakhe nini mokol glang sangnai hakhe kaham hamya siui nang kaitor bai bak sangnai he he jadi he he jadi hake ebi bthaino nayui naithothok tei thoktothok ungjakha yang abo bai kaham hamya bo sawi mannai hinei wan sugui bo abono khagui chakha bo bini mangsong adomno bo abono rekhe adom bo abono chakha sairigo khe thaiblungo adom te ebi kaitoni khorang khanawi bu phangbe sero huijak laikha afruke kaitor adom no ringkha Adam nung biang ang nini korang kanai ma hujaka tam ne henba ani sak bukso kholop jagya ang shikha nung bahai ke nini sak sereng kholop jage henei si ang nono ta sadi hunmani bu phangni bu thaino da salang nangano rumane brishe ano abothanyo rekheba ang abono machakha afruke kaitor burino ahai hini singkha nung sak kyangna phuru bohok sawi ma banai nung sajak ma ganang khe serai ma banai hia nung nu saino gana manna musungnai dei bonini bokhorok ungnai kaitor adom nokhe ahai hini sakha nung nihikni kok khnawi angta sadi hunmano sakha aboni bagai o hasrai mungnangkha thuyasak nung khorokni kolom tui khiklai samung tangkhe se ma sanai hao busu gonang bu phangrok ba sanai te aroni muikhutung thaikutung rok nini samung ungnai nung hani snam jakmani hawono thangnai te haino hai ha khapinai hake kaitor borokno eden thaiblungni tiklai rohorkha puilani borok adom te ebi kaitoni ko khnaya angui sumso khlaimani bisingtuino sungsaro sumso habo aboni bagai jotono sumsogo kalungna nangkha sumsoni bagai no
joto no ma thina bonangkha te joto borong no salsa ma thinai kaitor nukha o sungsaro borok erma logi logi borok ni tongmung sitra bo bangai phayo borok ni bkhawo jefru phano hamya sitra baimang kuplong ongoi tongo kathar khoroksa phano korikha khoroksa phano ya jotono lama koro baikha te chugya khabaikha kaitor no sawi man phano borok bono khulumliya hambai robai liya gaja borok ni butwa bkha angkha monakja borok sangno sinai hini wansugo aile borok butwa mangse borok molbrum brum tongphlainai chung sasa kaitor no khulumyawi theiblang borok yabri rok toksa toktui ebakhe malai himnai rong ni mangrok tagui se khulumlai tonglai shu borok asungni tongmung sitra rok te samung hamya rok tanglayo khamai layo nasle layo te lupcha anglayo walai layo buthar layo te khiyo khiklaina nai layo borok buini hamya salayo buino sejawi hamya salayo borok kaitorno hamya hnei salayo borok belaikhe kungchuk laitiro te samung hamya rokmang khlaina hamjago buma bufani ko khanaya borok wansungma koroi kharyongma koroi te poito koroi abuni bagui kaitor borok no sarai mung rokha abu khema thina nangmani abuni bagui no borok kathang tongsak thina no kirijago kaitorle agino bkha chabui paijak abo khe sumsong ni bagui borok salsa thina na senangnai abuni yagulo khe morkiwa khiklai yagul sujangnani phiaba kaitor borong no hamjago tamni hinba bo borong no bini yakbai snamani seba abuni bagui bono ojungjalni phiyongna bagui lama snamna kha chapkha kusung kusung molromui kaitor bini diari rongni bisingtui bo sungsarno mothangna sanno rohorna kok sarukha aborok ungkha ahai diari khoroksa ahai hini salangkha Knadi, kaitor baithang norokno kaisa marirnai. Abungkha bwrei sikla khoroksa sak deriangei bsabanai. Bini mung mothang naisa kaitor wngnai. tei khoroksa diari ahai hini sawo je borok sakni sumsok gosui bukha kipilnai borok muthangjaknai diari ahai hini bo sawo Aw mothangna isa chini joto beram rok dukhu kosto rok rojoi nanai bo chini sumsokni bagui supla jaknai chini saya sugaroni bagui sabai jaknai a salo kaitono hamjane rokni sumsok rok tei hamya sitra rok sunani bagui tei kathangni tisa boi phainai kaitor sungsarno asake hamjagui borokno theinani yakni phiyogna bagui bini songdari sajlano o sungsaro rohorka bono poito khlainai rokno majra beri yagul sujak lak tamokhe mothangjak phlainai phia poito khlaiake bo majra berjagui tongnai Kaijar Agosto rumni bubagra kotor jorawo tei Herod kotor judiani bugrani jorawo kaitor Gabriel Suarino Nazaret kamini buri sikli kathar ni thani rohorka a sikli kathar ni mungkha Mary
मेरी ताकिरिदि काइटर ननो खाफुरखा नों सा गोनां अंनाय दाय साजला खरक सा बावानो नों बनि बुमुं जिसु हनै फारदु आव भाइकिंनि माननाय आंले सिक्लाख फला कथा निनि साका फाइख्लायनाय अबबायनो अजराय कथार कप्लाइसा काइटरनि साजला हमजागानो ताइ बनि हामुं ताइ पाइग्लाक आफ्रु आम चायो बाक्सा मेरा मरगनाय रक हर मेरा मरगलाय तंमानि काइटरनि सुवारि खरकसा नुकजाक फाइका काइटरनि चंसासा ब्रगनि सागो कलाइका डेभिडनि गामि यंगो दिनि नरकनो मोथांनाय सुब्राय ख्रिस्ट आजायखा काइटरनि संदारि साजला ताबुकबाय बिसिनि साइसक सकां इजराइल हानि बेथलेहेम हनै गामि काइसावो आचायो चराय जिसु बरक ते काइटरनि हामजां मावो तरुइ लगै शिवै नुगै खा शिवै फायरो रगो जिसुनि अमर बिसि थामची सकाखे बो इजराइल हानि करं करं कामी रगो कक पिरना चेंसाओ बो आहाय हिनि पिरखा नरक नरकनि सुमचक याकारै बखा किफुलदि दै काइतर सामानि ककनो पयतो खलायदि तामनो होनबा काइतनि हा फाइ सकबायना नायखा बो जे जागा रगो थांगो आरो बिनि को खनाना बागै बरो गोबां मा कुथुम कुथुमो जिसु आहाय हिनि फोरोंखा दुगार केसेप्ति हाबदि तामनो होनबा कमनाय फाइसिं तलांनाय दुगार कब कतल ते लामा बकुवा बरक गोबां मानो आबोति हिमो मोथांमा फाइसिं तलांनाय दुगार खे केसेप्ते केप्लें किसा बरक से आबोति हिमो आंनो लामा आंनो कुबुई दै मोथांनाय आनि बिसिंति फायाखे केबो आफानि आरो फाइ मानजा आं नरकनो सामानो खोनादि दै सावै मानना नायदि बरकनि बुखुगो हाबनाय आबोतुइ मानै बरकनो हामिया खलाया तामखे बुखुतुइ अंखनायसे हामिया खलायो तामनो हिनबा बरकनि बिसिंनि बिनि बोखा बिसिंनि से अमरक अंखर तामनो हिनबा आरोनि से वानसुपुं हामियारक अंखरै बुथारुव तमुं बिजला तंरुव वाइजारुव खगरुव कक ताताल सारुव बयनि मुंगै कक ताताल सारुव अमतुइ रकसे बरकनो हामिया खलायो Sidok, Sisini, Sisar, Sisuku, Nuisi. Ani yaga asuk no. Nini aro asuk de tei berodi. Genarong norok busak sisitra no. Norok ni tong thok pai thangkha. Bogonang namu sungjakya. Bokobor singkhna. Tabok munui tongnai rok norok busak se. Bakhanam nei makabana. Lobjak tongnai rok borok busak sisitra no. Busu songbo haikeno diari phatra no loblayo. Khanai tongnai rok nang sao. Ari rok no hamjak dei. Ari rok no kaham khlaidi. Srainai rok no hamre rodei. Hamia khlainai rok ni bagai suri di. Horoksa soik nono thapra rokhe. Tei baisa bo hadai rodei.
khoroksa signi dulai sekhe kamsai suda ridi kebono no musasuk sankhe abono ridi kebo nini manai no tlangkhe abono tasan fidi buino bo khlaidi nung bai bai khlaijak na musung tei norok no hamjak nai rok no simi hamjak khe bahai khe norok hamari manai sumsok nang rok bo abo haino khlai leibla tai norok no kaham khlaine rok no simi hamjak khe tam ni bagai hamari manai sumsok nang rok bo haino khlai leibla bahai khe bobono tangkhade bahai khe bobo bai kok thaiman Chi, lachina nang mani. Haiya ari rok no se hamjak di tai bor ni kaham se khlai di manfina bagai mungsa tar di hakhe norok sokat kabang manane norok kaplai sakai tuni busarok ngane tam nihin ba bola hamya te kebel rok no se hamjago norok ni afa hai norok bo kharma gnang di jisu sungna muthang jari mazra taberdi norok bo mazra berjak lak chaya ta hindi norok bo boi bai chaya hanjak lak nakar di hakhe norok bo nakar jagan Subrai chungna ni lama utui di. Rudi norok bo jagan norok ta tuino norok ta jagan borok phula buino lam phuluri manya phulukhe borok kanoni na hakorok lainai nung bai thangni mokol chelano naigrai ai tamongui takuni mokol phone no siminu Subrai sungna tei dul jade Tabok sungno no nango subrai. Nono banai tei tor ne abo belai hamsa jak. je kaidoni kogno khnanai rok te abo haikhe tongnai rok borok si hamsajak kahamni dakto nangya hamyani senango ang tongthartei kothar hnai rokno ringna phaya basijak rokno se sumsok yakarei bokha kipiltun hnei ringna phayo Kaitor sungsarno asuk hamjangma bai bini songdari sajlano o sungsaro rohorkha bini a sajlano poito khlainai borok bo komoriai mathangjak phlai mana teikhe kaitor bono rohorkha tamni hinba kaitor bini sajlano o sungsaro majra berna bagai rohorya tamokhe sungsar babo bai mathangjak sithun hini se rohoro bono poito khlainai rok te majra berjagliya tamokhe bono poito khlaya rokhe majra berjagui se tongkha tamni hinba bo kaitoni songdari sajlano poito khlailiya sungcharo pohor phaimase bororok manak mano se hamja kuksiwo tamni hinba borok samung hamya khlainano hamja kugo samung hamya khlainai rok pohorno jajagya tamni hinba pohoro phaike borokni samung hamya da sijaglangno hinei borok kirijago kubuyo tongnai rokhe pohoro phaina kirijagya borokni samung kaitoni muchungtei khlaijago hinei phunukjago bothang thaniwo kabangma bororok asungni sak hamya rongno matai hamya gobuljang rongno yakung yak manya rongno mirka bemuk ungjang rongno hamro thon hinei tu bolaikha hakhe jisu kabangma bemuk ganang rongno hamrokha
Salsa jerai khoroksa ni bupa Jishu ni yakung ya phango phai ahai hini saphaikha 허다사 아내 앙살라노 카럭 잡아디 아니 사슬라 코락소 수숙 자세 번호 카럭 의무 탕자디 허다사 카럭 의무 탕자디 아스라이노 아니 타니 투부디 Jisu amatai hamya non dam rokheno abo achrai ni bising ni ongkhori thangkha te achrai logi logi no hamui ba chakha Lahardi bini makhang sudah milik sakha tama sigwana masin sa Salsa Jishu bini sagri rokbai jeri kotawono thangai tongmani afro bartimai hinai phula khoroksa lama gana achugei biri tongmani bo Jishu no a lama tei thangai tongo hinai sawi mankheno ahai hinai jeri gei ring sakha 어 지수 나오니 살라 능하나 카럭 잡아디 번호 얼어 투부디 어 지수 나오니 살라 능하나 카럭 잡아디 어 지수 아노 카럭 잡아디 능 따모나이 아노 따모 클라이디 흔 허다사 아누나 무슨 필요 능 눅디 니니 포이투 노노 눅르카 이 앙누기 많카 앙누기만 가오스라 앙누기만 가오스라 logi logi no bo nugui mankha tei Jishu ni logi warak tharkha Salsa Jishu bini sagri rokbai teyang rukungni ayang rukungo rungo khe thangmani thangte Jishu lama wa muktrei thangkha aro achumsa nokbar kotor phaiye tei afal kasa sakha tei rungpu pakjagei kelengna nai tongkha Jishu जों गलगै थैबाय नायखा जोंनाव मोथांसिदि सुब्राय जोंनाव मोथांसिदि kesang undi thakdi打不去要我学。 buko norok ni poito bini kongno tujlang no sudo makhnamo o borok sab Salsa jair ni borok khoroksa
बसाजोंनो थैतै ओंजागै जिसुनि थाने आहाय हनि कबक फायखा जिसु आना साजोंनो मोथांग्रादि बथैना नायतंखा बिसिसो रायसिखौ खारगाय नगो किसा फायै बनो मोथांग्रादि सुब्राय किछि आनि बखा हमनिया जिसु नसाजोक थैखा हदा क्राउनो तै तामनि लेंराना नायतं ता किरिदि पयतो सिमि ख्लायदि ब हामफिनाय साजोक बासादि बनो साना सिरग्रादि उंमानो के बनो तासादि हाखे गोबांमा बर'रक जिसुनि कंनो खनावै तेबिनि सामुंनो नुगै बनो पयतो ख्लायबायखा फियाबा बाक्सा बर'रक अचाय बख्रावनि थानि थांगै जिसु ख्लायमानि कंनो सावैखा हाखे अचायरक खरकसाते खरकसानो आहाय हिनि सालायखा आसिगताय बुसुक तंसिनाय बरकबा सौदमनि सामुं ख्लायमासाका ख्लायसि तंखाब्ले बरकनो अन्ति खेमं याकारि तनखे बनो मंगसि पयतो ख्लायना केब्ले हाखे बरक जिसुनो खैयो कचारना बागै सेमनाय तुलाय तंलायखा फियाबा बरक बर रंनो किरि जांमा बागै बनो बुइकरि सानि रमना लामा नायतुगै तंलायखा थामची जुदा अबनिनि बाय आनि बिसिंगो कक ओंलाय मानिसे हायादा आव हदाक्रा खुलुमका जुदा मोतम सुमा हाइकेदा नों बरकनि साजालाना रमबिसि Peter, Don Sidi,
Seng teinai borok. Bo seng bai no ma teinai. Ongkha seng bokhogo dadi. دخل الليل لك عين رجلي كول طبيو ده الملكة أبو لولي رهين تعال أبو لا هاي دير لنا Omanor bobi nai no khawi romoi to bulai khasla Bonur patir nai Nazret ni Jishu Nung Nazret ni Jishu da Porab nono bubagra hno Nini habrosla Nung bubagra bosong ni de Sadi Nung sibabo kroksa mistri ni buslaya diba he Baksa ba nono ilia hno boba suk no hao mal khungo kitti sawi tlang zakha Nung tamo siring tong Nung oro mazra berzagi se sok payo Nini tamo sanani tong Sadike Sag ni ingi sadiba Ang jotoni buskang ono sakha Nok tharo kuthum laifro Ang jotono no phurungkha Ang samono khonanai rokno Ang tamo phurung singdi Ha? Osai bokrok bai haikeda koksa Sak na nyekhe? Ang thaisa sik jaya sakhe abo jotono sadi Ang samani abo kubukhe nung tamo ungui ano busila Jung nono mazra bernai rokni kogrok khnanai Do Borak tamo sa khnagrana Bomutai haimeni phanbai haimena hamro ang bono abo hai klaimanuka Bo mutai hamyarok ni phanbai mutai hamyaru khlayo Bo sak no judai rok ni bubagra hunai gosyo Hi Bosak no kaitor ni sajlah ni gosyo Bonok tharno subayai saltam ni salati sapina hani sao Tu Tai bo hamya bo sakno langmani chamong hunai bo gosyo tai tumong sung bini bahano machayakhe tai bini thuino nung yakhe thiplaya langma mangla khani bo sao Siring ingdi Norok jotono boroni kogok mamui tongbai kha O kok thaisa phano bai bono chaya hnai mazra bermai nyakhe Siring ingdi Siring tongdi Hey Nene mungsa sana krida Sadiba Nono mazra bermarong notui mungsa sana krida Nazaret ni Jishu Ang tabung nono sunggo Sungno sadi Nung ketang kaito ni sajla masyada Ha? Angno tabuk ni simi borok ni sajalano kaito ni yagra bukhak asukjak nugano tei sumoyokhe fan gnang ke phaima nugano
bo kaitona hamya saka norok jattono khnabai khnabla chini tei sakini samung nanglia samung krikha bini kok se bini sakhi bono tabuk khlainai pai khibidi neng bo galil sani logini no heda neng bo khoraksa bini no sagri angnono sinika boro boro klo siniya sai semaya neng Peter bini sagri rong bere khoroksa boro klo siniya no tamo sai to bathagdi ang nono sakanggo nukha bobo borokni bere khoroksa ahaya borok no siniya borok no maisa puno sinu kya kho nung thangthaniyo subrai ang buthangnai nini logio alongo phano tei ma phano mathai thung ang nono sao khuk tham togla kosiga sini nangano sinia hne sawan Peter Ama ang chukliya ama ang bono koselia awai tham bono koselia Hemdi tha omno kam ka nai di Ei bono bisinga fainare de bomung saklaya bono phiogeri phidi iko ruphainira kifilina phidi borok kahamno romrui ang sumso khlakya nini rangno kifilina phidi ang omono nangya ning borok ka hamno bandi wi sumsok de khlai tong tong ya abo nini bai nini rangno nawi ongkhlang di thangde O borokno majra taberdi bo kathar se haikele nini hameya seng nai Claudia nang anjing jalokno sida siba abodolo asikni borok bejuamang
Tamo nora khorasa sugno bustuna skanga da satong seng. Governor. O borong tamo hone mazar beri tubu. Tumunga borong ni mazra kuri hinke nini thani ba tubu gla khamun. Ang norok na ahi huni singya. Tam ningi norok ni kerong ti bono bustum yung. Governor. Nadi. Nung siwo. Chini kerong bai khoroksana fano butan na manya. Butan nani? O boro butar jangan angai. Abuti caya tam khalang ba. Naidi bo sabat salno borom khlaya. Sadi te? Bo borong no caya prungo. Hake lama korori tonka. Salba sikang norok o borong no diari huni lamso lai khabla. Tabuke tam ni bono butar lanyo lai ku kasla. Omo hai khlai marok tam ni khlai. Ano khorasa sik saida mano. Khenagradi. Borom gonangsa. Osai bokrok bini mazrano sawi khase khnariyakho. O borok daud ni busla hnei. Kotorma lama korojak bodol ni bokrok ngai basa saka. Bosak no Israel rok ni muthangnai. Tei bubagra phaina hnai masia hnei bo goshiu tongo. Nadi bobini sagri rong no room ni bubagra koto no text tar di hnei frungo. Bana no tubdi. Hangdi. Nung Israel rok ni bubagrada. Omo watamo. Nung sungmada. Ebakhe ani mungui. Boinono samada. Angle judai diba. Nini bororok bai. Osai okrarok borok se nono ani yago yapari riwo. Borok ano tamni nono buthartung huni nai. Nung tamle khlalang khaba. Nung bubagrada. Ani ha o sungsaniya. Abo hai ungmate ani bororok. Borok ni yago ano ahai ki yapari dero hor khamun ba. Hake nung bubagrase. Kok kubuino shana bagise. Ang o sungsaro asai phayo. Kubuni bukhak joto tongnai borok. Ani kok khanam. Kubui? Kubui tamo. Ang o borok no simpinegi nayoy mungsa madara nuklia. O borok galini niya diba? Aw, i. Hake omo mabukra herod ni najeng sibla. Herod ang bona bustumtung. Governor. Bona yapari rohadi. Khe kubi de nung pularang no nugru hunbla kethai no bo mothang hunbla nung ophan borani man nung da asai phanai hini kok deri sajak mani Sadipa nung bubagrada obutu asano
Ani buskang ni tlang di. Bini mungsat saya keri. Bo kobar suluk se. Bugra Herod bo bini mungsha mazara nuklia. Tai angmo nukya. Eh, 시바력, 르꾸랑은 나기라리. 너락 사오이 마노 비시 부름부름 앙너럭니 버럭너 알럼니 피역 피역어. 진이 야파워 따북 버럭부타나의 코럭사 똥거 마랍바. 코락니니 베레 너락 아나 삽나 피역디 흔 버럭부타나의 마랍바 에바 마시아 함장나의 지슈너다. 에헤, 뭐 마시아야? 따딸세, 까이tor나 함야 사나이, 바랍바노 세피역데. 앙나락너 아냐하이 신피로 코락니니 베레 삽나 피역나이 바랍바노 피역데. 밖에 나즈라니 지시노래 너랑 아나 땀 카디 흔 바나크로 사르데. 히 앙모나 기샤가 함께 스프라로이 벽위로 하라누 아비나들 가 함께 스프라그나 나가는 나디 땀 케이 번호 따부타리 Ani buka tiar ungzak aufo. Ani buka tiar ungzak. Hemdeta. Ataksidi.
credere, non posso. Resistenza sua è incredibile, se. Forza nel placet, no? Ai dal só się pragbi. Monstra nobis quodi vesbur. Prova stud. Quale? Nime soc parvo. Tibi benesta. Gusta! Gusta! Uno! Due! Tre! Quattro! Cinque! Otto! Non Fortius! Dari بيتنا بمقام هيك أنت دي تسجسيبني Sedeci! Settendeci! Duodecici! Undecici! Vigenti! Vigenti uno! Vigenti due! Vigenti tre! Vigenti quattro! Vigenti cinque! Trecenta Satis. Tumung osungsa nono nice leke. Muito narak di. Bopuila ano si nice legrawo. Muito narak di. Seleng nok pang slai koto unggi manya. Borok ano si satok ke. Norok nobo satok nai. Tamo ke. Norok tak kiri di. Apa subanai norok nai. Boungka pola ketar. Bos sekai tu ni kubunya. Norok na sirinai. Bathakdi, angka. Norok na budi hene sibisi dagi jago. Buthari padi hene ya. Bononon tlangdi. Hemdi to. Hemdi to.
Bonaran toidi. Bubagra kotorsa. Ni, omna yatak di. Naithok gulabni busu. Nahati. Bose bubagra tipun. Belum kah bubagra? Bubagra ini musaka. Jeng senana barang kelaina. Nahadi. Sini hoda ni bokto. Amico lo regala il combatto. Norok o borongan asik di. Bana krosarai paide. Asik ba India khudi ba? Bonan asik di. Bana krosarai paide. Ang norok ni bubagra no crosser na haja. Sidar se sini bubagra. Sini tai bubagra krai. 사디 앙노 꽃을 왜 붙하나니 에바 벽을 이라니 한동어 안타까워 니르산 뭐 클라이를 약해 능능 샤판 클라이만도 카모 아버바이는 니니 야고 아는 야소리 은혜 어라 데이브 춤속 클라이머 Commander, tumang nang bala phyak nang sidar ni bukhagya. Bana pai khibde. 너락체 어버러노 크로서 깐타 부디노 앙야 나디 앙 어버러까 한부 타르작하니 아니 그다 그러모 그러이 아빈나들 버럭 제 무슨 잡히 과지 Ang nin selling si apa, nin sasalatan nin selling. To hunke, bubagra, himsidiba.
Ê Nương Ý nương Ora phải đi Ang je sama hay khai đi Ha Him đi Him đi Norok ahai hinai sama khanaka nungni arino hamjakdi tenni hamya khlainai rokno ke nai sledi tamokhe angnono ahai hinai saw nini hamya khlainai rokno ba hamjakdi nono satoknai rokni bagi bo suridi nono hamjaknai rokno simi hamjake aboni tamo sokat manai Ang no mera moruk nai kaham. Ang ani mera rokni bagai ani langmano ruo. Ani langmano kebo ani oroni nai manja. Ang ani musung tuise abono ruo. Ang abono runani tei kipilna phenani fan ani tongo. Obo afane aroni dagi mungse. Ê Nung baca imannya tetamo Buba Grasa. Hey, Basadiba, kau sudah malia. Dodiba, jangan tikai cara hari tongin ya. Nung tamo basai mandia da Wah tadi Han krik ada
Reginovi! Estus loco. Ostentador stultus. Norok ani kising. Kising songni bagai khoroksa langma rumani slai tei hamjak mung kotor kerei. Takuksong. Ang norok wate asuk tongai man galakha. Ang thang tani norok thangai man galak. Ang thang bai pai norok ni bagai ani dagi mungkhe. Norok kising norok hamjak laidi. Ang norok to hamjak ma hai. Norok kising norok bo hamjak laidi. Norok ano poitu khlaidi. Angse lama kubui tei mo thangnai. Ani bisinti phayake khoroksa phano aphani aro phaimanya. Balaya. Hello. How the con? Kadi. Ondi, hindi kaya pangin Ondi. Bego, kafak mit pata. Kadi. Apa? Borokton nagan. Ani apa? Ani kaito. Borok sawi. Hey, motor kerinak. Buang pinjadik. Super facem sua. Eridite cruce! Ducite! Ducite! Flexe! Mestus
Los lobos! Lantatem! Omono nawoi sadi. Omo ani bahan norok ni bagai rezak mani. Omono yasagai nengdi. Omo ani thai. Nini bagai. Tei kebang ma borok ni bagai. Sumsok nakar jakna ni semai ketal tangjak mani. Ano muituke omo hai khlai di. Nengkai torni sazlan ke. Tamu sak nomu tanya. Borok nono mitong mano. Abu ai kleine punuk di. Reginogi! Tutto magno! नों सायादा नक थाना सोबायै सालतामनि सालति साफिना होनै यांले क्रसनि संखरि फाइमानिया नों मासिया होनखे क्रसनि अंखरि फाइदि हायके जों नन नुगै बय तख्लायानो Apa? Borok no nakar di. Borok tamo klaitong. Abono borok sia. Gesmas, जोंलाय सिनि मान थाइसे मानै दङ आं सुमसक लागे आबोनि मान थाइसे मानै दङ नोंबो आनो हायकेनो बुस्थुम कामुर आं ननो आसोंनो साजावो नों बुग्रा आङै फाइप्रु आनो ता बगजानि Amen. Ang nono sawo tininon ng angbay. Paradise matongyan.
오브리 이거 오모시 니니 사슬라 줄라사 오버스 느마 아니 까이터 아니 아파 능 아노 따와 약간 bebak paisuka suna ni bagai krosa kathina ni nangkha oh subra oh ani jisu bahai pogi mana 사이링니 담 타모 캐노 지수 소토네 아하이 히니 지르게 샤카 아파 아니 폴라노 니타니 야포카 아하이 히니 샤웨이 보 하말라이카 예시우스 너디바 뭐 더이탕카 까함께 나이그라디 Arimathia Joseph Hene Council ni borom khlaijang nai borok kaham khorok sa tongo bo omotui khe jisuna bothar laimano chajagya bo pilar ni thani thangai jisuni mangka thino sanai kha hakhe jisuni mangka thino cross niti khlaioi ri baidului hapung khurui sanamani mangkhorokhe abuno tonka te hakorni bukhungno khe holongda potorma bai muthubui rukha
자기 살송 똥크나 능래 살리야 꼭노 나일리야 삭노 똥크나 능래 모그 살리야 꼭노 나일리야 삭노 똥크나 능래 모그 오 수브라 Kobo-koboino, Jisu, osungsaro, sini sumsongno suna phaimani. Tei, asuk manjang marok, abo sini bagino. Jisu, sini sumsongno rujukha. Asuk satok jang marok, abo sini bagise. Bo, sini sumsongni bagui, seprak jana ma nangkha. Sini samu haimyarokni bagui, bo sebaijangna ma nangkha. Jongno phiyokna bagise, bo butarjangna ma nangsiyo. Bini kesarokni jarise जों हामैमा बाचाव जों जतनो काइतुने आरनि गोमाजाक मेरा हाइमां जों जतनो सागनि मुसुंतिमां हिमै दंलाजाक तामुखे काइतोर सिनि जतनि सुमचकनो जिसुनो रुजुरि रोखा ओ संसारनो जिसुसे स्नामानि हाइपानो संसार बनो याचागलिया बिनि सागनि बररंनि थानि फाइमासे borok bono yasakliya bono poito khlai yasangnai rokno khe kaitor bini bwsa ongrekha jisuno poito khlainai rok bini thuini jaroi sumchok na karjago tei paiflaya langmano mano Jisuno phomani sauthamni salokhe aiprom promo khorok nei khorok thambori rok ahani dophani raida noruk sawi kothoino sago thongmotom phulna bagui thanglaikha hakhe borok mangkhoni duglamni holongda norjang nukha borok bisingo habui Jisuni mangno aro nugliya rirok simi kalaijang nuguikha borok aro malang chawi thong thong ba chawi tongpuru achomsari kufur chumjak swari khorangni ba chaphai ahai hini saphaikha norok tamak kathang noba kathirongni bisingoro tuklai bo oro karikha bo kathang ngi bucha phika galileo tongfru salamakok pode pokha bo borok khaimyarongni yago yafar jagnai krusor jangna nangnai hake saltamni salo kathang ngi bacha phinai Buriro kiri jak tutui phano tamukhe bokhawo tongthokjak khlaiyi Jisuni sagri rongno okok sana bagai mangkhoni dolangkha tei sagri rongno okongno ahai hini sawikha khanagradi जों mangkhoni holongdapno norja khenuguikha tei bisingo bini mangno maneliya Subrani mang aro krikha salhai kusung khorongni borok aro chungno kathangno ba tamok kothirongni bisingo naithok phai hini bo hanka norok ba thangai naidi mangkhoroba bini mangka sikrikha poito khlaidi जों kubunya sawo Norok haksangdi
Norok tamuni asuk amang simang tamuni asuk norok bukha dudru mudru omo angda angya ani yakung yak naidi ano tangri naidi ma tanganang burasa hinke norok ano bahan bekreng ganang nukma hai unglak diari rok salangka ang sum ganang rongni yago satok jagai butharjakna nangnai tei saltani salo thangi basa phinai ani mungui sumchok nakarjakmani kothoma kahamno sungsar ganangai ma pinai norok omorokni sakhi ang norokno dagio ha ganangai thangdi tei jottono ani kothoma kahamno piridi poitu khlainai rokno baptismo rodi hake a borok mo thangjaknai tamokhe poitu khlaya bororokhe sak sakni sumsokni bagai kaitor bai mol brum brum yagul sujaknai Jisu thangai ba chamaya gulo kabang mano bini sagri rong bai nukjang nukjakha hake bo kathang abono phunukha abo tuikhe tongai bo salbri chi jora boro rongno kaitoni hani kongno tei phranglangkha kathini thangai ba chamani salbri chini yagulo khe Jisu bini sagri rongno tauni phatani hathai kaisawo talangkha hake bo aro yakti sawi borongno hamari rekha abo tuikhe bo jotoni buskango turuk turuk kuchugo ti sajagoi thangka tei chumui dolasa kobol phaike bono tei nunglia Jisu Kristo tabuk chukna hawa kathang tongo sungsani molpai prukhe bohai no hai ki phili phainai sungsani joto boro rongno bono phanganang te ching sasake nokhawo chumui baikhe phaimano nungnai Jisu Kristo sungsani busthumna bagai phaipinai phiaba subrai phainani joranole ke busia asal horoshikok phaitike ke bosislavia sinise phainai ajora khorang kotor khe kutuk sawi nokhani sal tal te athukri ro kamawi thangbai nai hayum te aro tongnai bebangno horbai khamui sokomo jakbai nai Apai thangni salo kuthiro kathang angai bacha bainai tei kathang tongnai rok bai baksa kaitor bai busthumjangna bagai ma bachanai hodani kri rok handi ganang rok handi jotono bijab rok sijak tongma rok tei busthumjak bainai ajora borongni rang puisa rangchak ru phairok kaitor bai joli jagai busthumjangna yangni phiogei mangalak borok rokno kirijagoi Jisuno yasa yangnai rok Jisuno poito khlai rok naslama singja samung tangnai rok tomung bijala tongnai rok borok bu thanai rok kok mutai bai danda baji khlainai rok
ताकजों मोतायनो खुलुमनाय रक तै आसोंनि ताताल सानाय रक बरक जतनो गंदोंनि हरनि लिगो हिख्लायजाक बायनाय लांमाबो साबो बुमुंकरि रकनो आ हरनि लिगो हिख्लाय रोजाकनाय आ हर ताय थिप्लाय गलाक आरोनि हरताय थिप्लाय गलाक जत सुमसो गोनां रकनो आरो हिख्लाय रोजाक बायनाय आबोनि बागैनो कायतो न किरिदि निनि बसाक ताय निनि फला गनैनो न सकमावै मरकेओ खिख्लायनानि बिनि फान दङ तामोखे संसारा तंफुरु जिसु ख्रिस्टनो पयतो ख्लायै यासांनाय रंनोखे गोथार हनै रमजाकनाय जिसुनि बिसिंतै बरक कायतरबाय गोथावै मानखा बरक मलब्रुम ब्रुमनि बागै जुकनाहो जों सासाखे मा तंनाय कायतर बिनि बररंनि बागै आसोखे नायथथक तंथाय सिनामखा आबोनो खरकसाफानो मकलबाय नुग्याखो खुनजुबाय खानायाखो तै बोखाबाय वानसुगै मानयाखो कायतर बाय थांनो आरो बरक बाय तंनाय तै बरकहे बिनि बोसारक बायनाय आरो मुंसा दुगो कष्ट वाना किरि कुलुम कसा तै थिमुरक तंगला जिसु ख्रिस्टनि जारै चुकना हाव बरक मानना तंमारकनो खरकसाफानो सेगैनावै मानग्ला आबो पाइबो थांग्ला तै गसामबो उंला ओ जरा दाक्ति न फाई तंगो ताबुक तुमुंग नों कोइने नेखे सुमसंनि बखा किफेलै कायतोनि थानि सुरुवै नाकार सानखे बर्णन नाकारनाय नन कथार खलायनाय हाखे नोंबो ओ पाइफ्लाया लांमान न माननाय ओ फिल्मनि नाहारमुं जों खरकसा जोंनो तंथारनि एबा मथा बदलनि आदं सुनामना बागैया तामोखे कायतर जोंनो हामजागै मोथांना लामा रोमानो सावै मानरना बागैसे नरक आसक जरा रमै अमरक खानावै नायमा बागै नरक जत तननो हामबाय।